berjumpa lagi kita di video yang seterusnya. Saya Cikgu Zul. Selamat datang ke dapur kemas Pikem Sepanggar. Inilah dapur kemas Sepanggar. Nanti sebentar lagi saya akan menerangkan, mengajar bagaimana cara memproses Florentine. Okey. Sebelum kita memulakan kelas, terlebih dahulu saya ingin menyentuh mengenai skop manual pelajaran yang terdapat di dalam kelas kita ya. Kita bukan hanya memasak, tetapi kita kena tahu bahan-bahan yang kita gunakan. Dan pada hari ini kita masuk dalam manual grade curriculum B4 yang bertajuk Kesihatan Keselamatan Makanan. Ya. Dan pada hari kita sentuh dulu sebelum kita mulakan kita punya demonstrasi, iaitu saya ingin sentuh mengenai maksud keselamatan makanan. Maksud keselamatan makanan itu kita mempunyai tanda-tanda selepas kita makan kita akan keracunan, dan kemungkinan kita akan muntah-muntah, dan kemungkinan kita akan ceret-beret, dan itu adalah tanda-tanda kita telah keracunan makanan atau tersalah makan. Jadi di sini ingin saya sentuh mengenai demo kita pada petang ini. Sebelum kita membeli bahan-bahan, ini ada salah satu contoh. Kita perlu melihat dahulu tarik label bahan ya. Packaging, pastikan tidak ada yang terkoyak, terbuka, mungkin ada kesan gigitan lipas atau tikus. Dan kita perlu lihat tarik luput, nama produk, adakah betul. Nanti kita mau cari tepung gandum, kita terbeli tepung lain, sudah jadi salah kan. Dan kita kena tahu bagaimana cara penyimpanan bahan nih. Contohnya tepung Florentine ni, seandainya tidak habis pakai, macam mana cara gunanya? Sudah tentulah kita kena simpan dia di dalam kedap udara supaya tidak termasuk angin, dia tidak terkena masuk binatang seperti lipas, cicak, tikus, binatang yang berbahaya ya, pembawa virus-virus dan kuman. Lagi satu, kita kena tahu ramuan untuk menyediakan biskut Florentina kita nih. Kalau kita tidak tahu dia punya kandungan, timbangan dan zat, kemungkinan hasil yang kita buat nanti tidak menjadi. Dan kemungkinan seandainya kita tersalah beli bahan-bahan, kita mungkin akan terkena keracunan makanan yang disebabkan oleh mikroorganisma, disebabkan oleh kuman, bakteria, oleh kulat, virus dan virus ya. Terutama sekali yang penggemar yang suka makan makanan dalam tin lah ya. Dan ramai sekarang banyak kita melihat di dalam video makanan-makanan yang tidak berkhasiat, terutama sekali di dalam makanan di dalam tin ya. Jadi oleh sebab pada hari ini saya demo membuat biskut. Jadi saya sentuh mengenai keselamatan makanan sebelum digunakan, dan kita mesti tahu cara penyimpanan. Kita kena tahu tarik luput, kita kena tahu cara menyimpan sisa-sisa makanan yang tidak habis diguna pakai agar tidak terkena bakteria atau kuman. Dan kita kena tahu cara timbangan dan kuantiti agar hasil Florenta kita ni mendapat hasil yang baik. Dan yang paling penting, kita boleh menyediakan untuk anak-anak, hidangan anak-anak di rumah. Kita boleh sudah menjimatkan ya. Kalau kita membeli puan-puan di dalam botol yang sekecil macam ni sudah RM25, tetapi untuk kos kita membeli bahan-bahan, nanti sekejap lagi saya terangkan ya, kos bahan-bahan yang kita guna. Kita membeli tetapi menang memakai. Kita membeli maksudnya kita makan
dengan puas bersama anak-anak. Satu, dapat menjimatkan kos. Kedua, keselamatan makanan terjamin. Ya, puan-puan. Okey. Mungkin puan-puan pun tidak sabar sudah untuk melihat demonstrasi Florenta. Mungkin ada yang tahu, pada yang tahu kita share, kita kongsi. Kepada yang tidak tahu, kita sama-sama belajar, ya. Hari ini Cikgu Za ingin mengajar peserta semua bagaimana cara membuat biskut Florenta. Biskut Florenta ni sangat-sangat diminati oleh anak-anak, ya, sebab dia dihasilkan daripada kekacang. Daripada badam, ya. Untuk menghasilkan biskut Florenta ni kita perlukan 500 gram serbuk Florenta. Ya, ada jual di kedai, di supermarket. 500 gram slice almond. 500 gram almond slice. 200 gram kuaci hijau. Kita perlukan 20 gram bijan putih. 20 gram bijan hitam. Acuan cupcake untuk dijadikan kita punya kekacang nanti. Kita punya Florenta. Supaya kita mau dia terbentuk bulat, jadi kita perlu cake macam ni, ya. Okey, langkah-langkah membuat. Di sini Cikgu Zo ingin menerangkan langkah pertama. Kita panggang dahulu kacang hijau, badam slice, bijan putih, bijan hitam. Kita bakar ke dalam oven selama lebih kurang 10 minit dengan api kepanasan 180 darjah Celsius. Okey. Kita akan panggang selama 5 hingga ke 10 minit bergantung kepada keadaan oven masing-masing, ya. Inilah hasil kacang yang telah kita panggang. Bukan kacangnya, badam kuaci tadi. Setelah dipanggang, kita masukkan ke dalam bekas yang besar agar dia tergaul lah. Okey, setelah kita panggang kacang tadi, ini, kemudian kita masukkan tepung Florenten ke dalam kacang. Kita gaul, ya. Kita gaul sikit-sikit lah. Ni tepung ni, dia punya ni untuk menjadikan dia nanti kalau kita bakar dia akan menghasilkan macam gula, dan dia yang akan melekatkan kita punya kekacang semua tu, ya. Ni kena banyak lah, kalau tidak nanti kacang-kacang kita hambur. Lepas tu kita masuk ke dalam mangkuk acuan kosong, ya. Masuk, ikut sukalah. Kalau kita mau jual, mau tipis-tipis pun dari kita, ya. Kalau saya suka dalam satu sudu setengah. Okey, masuk. Kemudian kita buat dia macam ni supaya sebati tepung tu semua tujuan dia tu melekatkan ni ke kacang kita, ya. Kita masukkan. Kalau kita masuk banyak dia tebal lah. Tapi oleh sebab saya demo ni bukan untuk dijual lah, tapi kalau untuk dijual kita pun bergantung kepada kos, kan. Sebab bijan pun mahal, kos untuk satu kali hidangan pun agak mahal, agak tinggi. Sebab itu satu botol kecil je sudah RM25, ya. Kalau saya cukup satu sudu setengah. Selesai kita masukkan ke dalam mangkuk tadi. Kita masuklah ke dalam oven. Kita bakar sehingga perang.
selama lebih kurang 10 minit. Nah, masak Florentine kita sudah masak. Dan kita sejukkan. Hasil daripada adunan tadi kita dapat 2 loyang. Kita telah menghasilkan sebanyak 20 anggaran 50 biji, ya. Tetapi ini saya buat tebal kalau untuk dibisniskan. Kalau untuk kita mau jual, bolehlah kita letak satu sudu ya puan-puan. Tapi kita banyakkan dia punya tepung Florentine tu. Sebab kacang ni kita tahu dia mahal, kan? Kita sejukkan. Kita sebelum kita tanggalkan dari acuan. Sebab kalau kita tanggal panas-panas, nanti dia pecah. Tidak cantik, ya. Kita sejukkan sebelum kita tanggal dari mangkuk acuan kita tadi. Nah, inilah demo kita pada hari ini, biskut Florentine yang dihasilkan daripada kacang. Setelah sejuk, kita tanggalkan perlahan-lahan. Jadilah dia macam ni. Dan puan-puan, kita sementara kita PKP di rumah, duduk diam-diam, kita boleh juga berniaga online. Hasil daripada Florentine ni kita boleh juga susun di dalam balang macam ni. Inilah hasil kita pada kelas kita pada hari ini. Resepi daripada Cikgu Zul, dan harap peserta-peserta semua faham dan dapat mengikuti. Dan kita sarankan agar peserta semua bolehlah memaking macam ni contoh, dan kita botolkan. Dan jangan lupa yang seperti saya cakap pada awal tadi, kita kena ada label kita masing-masing, itu penting. Dan mesti ada tarik luput, nama pengusaha, dan bahan-bahan yang kita gunakan di dalam ni agar pembeli tahu dan tidak was-was. Jangan lupa nama kita punya produk, contohnya Florentine dari Zorim Enterprise. Contohlah itu kalau dari saya lah, kalau contohlah kalau saya mau jual, terpulang pada masing-masing. Untuk itu saya ucapkan terima kasih kepada semua penonton-penonton dan atau peserta semua kerana mengikuti sepanjang video saya pada hari ini, yaitu membuat biskut Florentine. Dia dapat dijadikan sumber penambahan pendapatan keluarga sepanjang kita PKP di rumah. Duduk diam-diam di rumah, kita boleh berniaga secara online, ya. Dan lagi satu, kita boleh membuat produk ni untuk anak-anak makan. Kita dapat menjibatkan duit dan kebersihan terjamin. Untuk itu, sekianlah dari Cikgu Zul. Dan saya harap semua dapat mengikuti demo saya pada hari ini. Dan saya ucapkan selamat PKP di rumah. Duduk diam-diam di rumah. Jaga SOP. Jangan lupa pakai mask. Bye-bye. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di YouTube saya agar nanti semua dapat mengikuti video saya yang seterusnya.